Setelah sukses melakukan gerakan pelarangan penggunaan kantong plastik di toko ritel wan pasar modern di Banjarmasin, di tahun 2019 ini pemerintah Kota Banjarmasin kembali melakukan gerakan pelarangan penggunaan kantong plastik di pasar-pasar tradisional nang ada di Kota Seribu Sungai. Setelah sukses melakukan gerakan pelarangan penggunaan kantong plastik di toko ritel wan pasar modern di Banjarmasin, di tahun 2019 ini pemerintah Kota Banjarmasin kembali melakukan gerakan pelarangan penggunaan kantong plastik di pasar-pasar tradisional nang ada di Kota Seribu Sungai ini. Pelarangan penggunaan kantong plastik ini bahkan telah dilakukan di dua pasar tradisional, yaitu Pasar Pandu wan Pasar Teluk Dalam. Demikian dipadahakan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 3 Desember 2019. Menurut politisi PKS ini, peraturan pelarangan penggunaan kantong plastik di pasar tradisional banyak menimbulkan permasalahan bagi warga yang sempat berpendapat bahwa tanpa kantong plastik, warga kebingungan untuk membungkus seluruh belanjanya. Sehingga pemerintah kota, ujar Ibnu Sina, mulai memberlakukan penggunaan bakul purun sebagai alternatif wayah berbelanja di pasar tradisional. Walaupun hingga wayah ini baru dua pasar nang memberlakukan penggunaan bakul purun wan pelarangan menggunakan kantong plastik, namun Ibnu Sina berharap seluruh pasar tradisional di Banjarmasin ke depannya bisa memberlakukan perwali tersebut. Tahun ini akan melakukan sosialisasi ke pasar tradisional kah, Pak? 2019 ini kan kita sudah memulai di dua pasar tradisional, yaitu Pasar Teluk Dalam dan Pasar Pandu. Dan memang tantangannya besar sekali karena perlu effort luar biasa untuk mengedukasi masyarakat, penjual dan pembeli, agar kemudian tidak lagi menggunakan kantong plastik atau mengurangi penggunaan kantong plastik dan mengganti dengan bakul purun.